Maishapa, Yandeyana Pendero Basta. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Nueva lección, grupos vocálicos. Quiero que me atiendan. Pu ae atu. Pu ae atu significa grupos vocálicos. Entre los grupos vocálicos tenemos tres: diptongo, triptongo y adiptongo. La número 1, pucoin. Pucoin significa diptongo. Concepto: mocoin pu ae oye yujura mopetei ni epegeme. ¿Qué quiere decir diptongo? Cuando dos vocales están en una misma sílaba. Tembiaishara, ejemplo. Tenemos la palabra mocoin, que significa dos. Se separa mo-coin. Y tenemos acá la O y la I, dos vocales en una misma sílaba. Riguazú, que es gallina. Riguazú, tres sílabas. En la segunda sílaba encontramos la U y la A. Yogua, de comprar. Yogua, dos sílabas. En la segunda sílaba encontramos la U y la A. Cuando hay dos vocales juntas en una misma sílaba llamamos diptongo. La número 2. Puapú. Puapú significa triptongo. Concepto: bojapú pu ae oyoyujura mopete iñe epegeme. ¿Qué quiere decir triptongo? Cuando tres vocales están en una misma sílaba. Ejemplos: Guaycurú son los indígenas. Guaycurú, tres sílabas. Guay, hay la U, la A y la I. Cuainú significa anillo. Cuainú, dos sílabas. La misma cosa, se encuentra la U, la A y la I. Tu guay es la cola de un animal. Tu guay, dos sílabas. Cuando encontramos tres vocales en una misma sílaba, se lo llama triptongo. La número 3, pucoin-un, adiptongo, significa. Concepto: oye yujura mopetei ni epegeme mocoin pu ae ata oye ibara oyoejehuica tuete. ¿Qué significa adiptongo? Cuando dos vocales fuertes se encuentran en una misma sílaba, deben separarse y formar sílabas diferentes. Tembiaishara, ejemplo. Araí, araí significa nube. Araí. Acá se separó la A de la I. Poapú, poapú. Acá también se separó la O de la A. Cuñataí, cuñataí. Acá también se separó la A de la I. Cuando se separan entonces, o se deben separar vocales fuertes, sí o sí se deben separar para no formar sílabas entre sí. Tenemos acá pucoin, puapú, pucoin-un, diptongo, triptongo y adiptongo, con los ejemplos que les traje para visualizar mejor. Huereco, reindú, hueyú, tembiguay, tembiajú, huey, caraí, peteí y ao. Así tuvimos nuestra clase de hoy. Ya yo ya bebé.